ХӀокхахь бераш дукха ду, меттиг иштта цхьа жимма гаттонций ду аьлла, задача хӀоттийнера. Вай тахана и дарбан долуш, боху, уже ПСД йина, Зеламхас программе юкъа яхийтина, последующем хӀокхахь дополнительный корпус хир ю. Население густонаселённый меттиг ю хӀара, хӀокхахь бераш алсам ду. Дала мукъалахь иштта хаза керла кхин цхьа корпус, хьуна дополнительный школа, семейный меттехь дӀахӀоттор ю. Цу чохь хила езаш йолу шайга условия, Зелимхан, питание, тӀаккха массо а агӀор оьшуш йолу условия яц берашна дезаш. Иза хилийта мелла современный, яйта ечу нах чохь хила дезаш йолу хьагӀ. ТӀаккха йош йолчун хаза капремонт йича, хӀара тайича, кхин керланиг тӀе йича, хӀара меттиг хаза цхьа кхин дӀа а нисйича, чӀогӀа хаза хир йолуш ю хӀара. Вай паччахьо Рамзан-Хьаьжас делла поручени ю, цундела вай берашна шайга, вай нахана условия хилийта аьлла, тӀаккха хӀокхахь доьшуш болу бераш талантливый ду, цхьацца учитель ву, да, аша призовой месташ йохуш, хьадогӀуш ду вай, тӀаккха къаьсттина иштта гӀалахь массо а школашкахь иштта капремонташ еш, тӀаккха вай задача ю бераш цӀа даханчу хенахь, шайн каникулаш дӀайолу юха хьабаьхкича керла хӀума хилийтар цара деша дог дайта, тӀаккха бериг деша бахьа ма ца тоьа цхьа а условия йоцуш. Цундела вай царна Дала мукъалахь вай елла паччахьо порученица массо а условия хилийтар ю-кх вай. Охьа, деша, книжкица, тӀаккха питаница, юха спортица, массо а агӀор школехь берашна оьшуш йолу необходимый шайга хилийтар ю-кх. КхидӀа берашна образованиеш дӀакхачийчарна условия вай паччахьо вайна еш ю. И ша дерриге хӀума вай дӀа а нисдеш, цу тӀехь Делан духьа къахьоьгур ду-кх вай. 1400 бер ца кхоччуш ирсе хир ду-кх цу бахьана даьлла. Дала мукъалахь, тхуна тӀехь дуьйцуш дерг, тхайн кхиамаш тӀехь совдалар ду, Дала мукъалахь, иштта шуна юьхькӀам болуш, кхидӀа болх бийр бу-кх, иншаллах. Вай первоначально оьшуш йолу плитка, спортзал чохь вешаг, иштта беран цхьа самое необходимое дерг цхьа дуьйна дӀанисдийр ду вай. КхидӀа иштта капремонт юкъа яхийтина по программе, кхин полный тайеш ю-кх. Реза шу хьаштаьрца, цхьа йиш яц, бакъдерг дийцича. На учебный год началом вешаг, хӀинца вешаг Зеламхас кхаьннех дуьйна дӀадолор ю. Спортзал сий дерг ду, ша дерг столовый чохь ван, уьш хьал дуй, дӀанисдийр. Учебный год дӀадолале берашна шайга оьшуш условия кхаийча, каждый раз новый хӀума йицуш, каникулаш дӀа ма ца зовлу, уьш хьабаьхкича керла йина чохь интересный пенаш хилча, читальный уголок хилча, хӀара санна иштта хаза спортивный шайн мероприятие, физкультура проводить ян, йина ца Ӏаш, любой шайн переменехь ца вовза, интересно ю хӀокхахь. Шайн цхьацца воркаут площадка. Да, иза. Болх вай. Кхаьннех дӀаболор бу. Ваша поддержка очень чувствуется в любой метте, ходахча город Грозный, массо хенахь нас очень гордо встречают, и мы можем с гордо поднятой головой везде присутствовать.